Thangzimikha Khristana latrāluida. Iwui shimli mathānchup thānkāra. Mahāngkharar tekhamatei chitheida. Theishingkhuira nawui reikhamatai. Arui laa akha sāphusa. Ngaraikhuilāk haosa, ngaraikhuilāk haosa. Kher number 506. Kher number 135. 135. Awunga mangāli pamda laa sāi. Khangachee wukkhanang malaihaida. Kazingraoli ngasoda laa sādalei. Ringkhaliwui laa kasā leikashi hi. Nganamkaphā awonlila shimeiya. Tamangting kahai ngayā kanhailakha. Tekhamatei ngathorli hormeikhare. Sāri sāmathā kahaibing mang sangpai. Laa sākatheibing mangna laa chi sāra. Chiwui vang Proho ithumli tammilu. Ringkaphā laa kasā ithumla zangngai. Laa kasā luihaosa. Ishi hi kateokha vātluikahaina. Rāzangkahaina. Chieina laa kasā luihaosa. 249. Ali shitkasangbing. Ali shitkasangbingli mahorhailākmana. Okathuiwui otnala masāzurarmara. Apāng eina kānmiya atungshongwui pangshap. Angachāngwui khayuili nimshimri ngasāmkhui. Atungshongwui leikashi Vareli thānkhami. Kachot kachāng pheinai sai, manglā ngatangkhuimi. Piu apamli tingteilala singda. Mi thingthingna laa sāli ngatangkhamiwui laa. Rāzanglāk haira, rāzanglāk haira, gari rāzanglāk haira. Chieina laa akha sāluihaosa, last sāda yang, hina makapikluimara, hina last na. Zanghaora, lumhaira da shitsanga yarui katonga, Zinghamli, chieina choir bingna thānda laa akha, hina khanao sāda sāhaosa, ara rāra lei, rāzanghaira. Choir number 82, 82. Verse 1 and chorus sāsa. Imanglā ringkhavai. Ina okthuida leilaga, i wukkhanang haira. Ithumwui chief guest rāzanghaira, yarui katongali apologize sākhangaiya, kasarnao sāhaida, kateokha arrangement kasāli kahui kahaina chivang, yarui saikorana kapheomilu. Ara ithumwui program hi mathang mathang zatkhavai sāsa, haokaphok laa, theme song, KK number 497 hi sāngarumra, laga haokaphok seihā hi Reverend Vrio, Pastor, Nungbi Khullen Baptist Church ana rāsāmira, ara mathang mathang ithum zatta maman khavai sāsa, choir bingna thānmiranu laa. Tulukhong pangda khonglu. Khamashungwui vang ngararlu. Kazingraona shinda lei. Tulukhong pangda khongluilu. Rai kakhana khon vaolu. Jishuwui vang rai khangarar. Ithumna yuiphalungra. Ithum saikora kashika seihā sāsa. Miyur saikorana masot mikhangaiya, kala ithumwui masot khuikhangaiya, kaching eina ngalei kasā Akhava Varivara, mirin kathar, zimiksho kathar, Jubilee wui zimiksho sāda, Nana ithum saikorali samphang khangasakwui ningkashi masot Prohona khuilu. Arui ngathor matailāk eina khanuithotbingwui vang manglāwui shim lui ngasāra. Kaching wungram ramsom hili rākashungwui thotchan Proho, ithumna khalā rumki kaji, kala Jubilee wui paokaphā sāda kachingramli ithumna Proho balloon chiho rumki kaji, langmeida Jubilee wui paokaphā sāda ithumna talu eina paokaphā hāshokki kaji program nali chikatda leiya. Nana khuimida ithum saikorawui vang sokhami ngathor atam ngasā ngasakmilu da Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Ojāli ningshilāk haira. Ara Talu kakhong A.S. Ronrei Longpi Khullen Baptist Church na khongmira. Chiwui khong kakup ngashuda ngalung lanmi Somi M.K. Shimray co-founder na ngalung hi khalāmira. Ara Talu kakhongli atam midalei, woli. Anaomayara Jishu Khrista kala Manglā Katharawui ming singda ina ngalung hi khalāmina. Church wui alungli ningsangda ot kasā, saikora local wui mina langmeida aja delegate eina kharā shanaona, yanaona, saikorali Varena sokhami sāranu. Amen. Ara yin thangli ithumna Jubilee wui balloon khavai sāsa, chieina balloon chiphun kāmiki kaji M Onlei Church Elder, ana chiphun kāmira, ana chiphun kākhaleoda, second akha leilaga, yarui ningshida thei chi chokasiya, chieina. Ami bena, arui hi Arui hi kahakpa hi choka khaleoda, nathumna singda khalei chi choka naolo. Hi kateokha second 2 kāngasakuse. Chapra. Kazingramla, okathuila, miyur tuiyur saikorala Proholi solo, a kaphā Varivarana, sāshapa pangshapana, lukhamashan leikashi makhavāta makhangapatana, khamashung khangarunga Prohona. Chieina pui hi Tangkhul katunga Vareshi sāhai sālala, puiwui mibing hiya thing alungli khorumlaga, chili akachanga sālaga, tamang tingaina okthui kasāwui atamli, ithumwui avāva Kaochamna, Kaochamli Varivarana rāhokakhuiya zimiksho eina haophoklaga, aja rāshungda, zingkum 75wui nitrei hili, thanrākhamiya Proho chili solo, a phālāka. Chieina narao ina arui Proho mingli ana sokhamiya, kala Prohowui lukhamashanna mathan mareolāk eina phankāki kajiya Jubilee wui pelon hi ithum saikorana chiphun khavai, chiphan khavai sāsa. Pelon hina mathan mareolāk kahaiya khutam sāda kazingramli phankakā chithāda, kum hiwui seihā sak, ithum saikorawui seihā sak, kazing ngalei kashungda Varena khuisang kapaiya zingkum ngasāmiranu da. Baptist Church Choir na rāsāmiranu, chiwui mathangli ithumwui local pastor na intercessory prayer chi rāsingkāmiranu, maron maron. Ina marānganingluila sāhaosa. Aja zimiksho rāzangkahaiya ojā ngarā kala delegates, church wui members saikorana, ithumwui pioneers naongarābing, aru azā ngarābing vang seihā sāmisa. Athumna, avāva ngarāna, avāva ngarāna sākahai phaningungchingda, Varivarāwui vang otram khangatha̱wui sokhami samphangranu. Kala church hi Varivarāna awui vang reisang khangasaka, kala awui ming leikhangasaka church sākhavai nathum saikorawui seihā kasā potle. Kakhaneli, hikathā historic sālāk kahai zimiksho hili mikumo phasākhavaiya sāhaoda, church wui lungli khanang kakazābing kachungkha leilei. Kala chili ishāvāla akhana. Athumna hili marārarsālala, athum saikora Jubilee hi phaninglaga Varivarāli masotmidalei. Athumwui vang seihā kasāli khangachonmilu. Chili ngasoda church wui lungli Varivarāna lumashanmida, Manipur wui Legislative Assembly, 12 Legislative Assembly wui mi nganing sākhavai Shri M.K. Brisho Shimray, ithumwui ex-Deputy Speaker, ajawui rākhara 12 kashung election hili BJP ticket samphangda hili mi nganing sākhavai. Ana hikathā kazip hili nomination file sākhavai ringphālāk kahai zimiksho hili maungrarsālala, ashi shimkhurwui greetings ithum saikorali miungdalei. Kala hi eina ngasoda kazipda khalei saikorana awui vangla seihā sāmikhavaila seihā kasā potlei. Kala hiwui ningkashila sāda lupā 3000 hila midalei. Agato Mr. M.K. Tuishemnala rupees 5000 mirādalei. Ithum saikorana kashu kashu eina hāngkahai maram vang akhon shoklaga seihā sāsa, seihā sāsa. Ithum saikorawui Kasā Akhava Varivarā, Poi Baptist Church li Proho Shamai nana nawui wungramwui vangda kapangkakhuiya church wui convert kharebing, pioneers bingwui shimkhur, naongarābing, aru azābing, aja zimiksho Proho nawui sokhami phaningkhaung mang maningla, Varivarā nawui sokhami chi athum saikorana samphangranu. Hikathā zimiksholi Proho Shamai, phasāli khanang kazāda khaleiya rao kachungkhana Varivarā nali seihā sālaga, nawui shim hili marāpailala, iramna Varivarā nali kathei, nali hamkasangwui zimiksho da phaningunglaga, athum kachichāwui apamli, kachichāwui petli nali seihā sādalei. Varivarā nana athumli lumashanmilu, athumli nana somilu. Nawui rao M.K. Brisho Shimrayna, Varivarā nana lumashanmida Manipur Legislative Assembly election wui 12 kakashunga candidate election hili candidate akha sāda nganingkahaira. Varivarāwui lukhamashan, Varivarāwui sokhami chi tāshungmikhavai ngakaodalei. Ithum saikoranala Proho Shamai, hi nawui lukhamashanna. Church wui lungli Proho hikathā yaruiwui sheba sākhavai nganingkaka rao khalei hi Varivarā nali ningshiya, nana thao neomida, ana hikathā ot kasā hili nawui sokhami samphangranu da ithum saikorana Jishu Khristawui ming singlaga seihā kasāna. Kasā Akhava Varivarā, nawui khavāt makhalei lukhamashan okathuili Proho Shamai nana church hilila nawui church akha sāda kapangkhui khamiwui ringkaphā masot khami ithum saikorana nali midalei. Church hina Proho Shamai okathui hi mangachangranglakha eina tangda, nawui wungramwui shākhi sāchingshap khavai, aja church hili leida khaleiya shitkasanga kasar kafu eina haophoklaga nganuimeikap kaji tāshungda, saikorali Proho ishāmei nana Ao Kaochumli sokhami thāda somilu. Co-founders bingli sokhami thāda Proho ishāmei nana somilu. Ithumna maram kachungkhawui vang nawui mingli pokahai hi, Varivara nali khayāshida, na reikhamataiya sāshap pangshapa kasā khavāna da nali masotmida, nawui lukhamashan kazingramwui sokhami chi, Pentecost zimiksho thang Varivarawui manglā rāmida matakhak kahaiya pangshap khalei thāda, church hili leichingranu, leingasakmilu da Varivarawui mingli seihā sāda kapona. Hili rāzangkahaiya nali shitkasanga ithum saikorali, ithumwui kazip hi makupranglakha eina tangda, nawui manglāna kharā ngasomilu, kala ithum saikora phasā manglā khamathān eina, Varivara ithumwui Jubilee program tongtingda nali kashung chaoda ithum masotmingai, nana ithum saikorali kasomilu. Jishu nawui mingna mashimānda tekhamatei khayui ngasāchingranu. Amen. Ithumwui yaokomali ningshilāk haira, ara ithumna masotlaa akha nganārumkhavai sāsa, Khavao Khon team bu eina rāsāmiranu, chiwui thili i marānganingluila, Kashutui Ngalunglanmi Somi MK Shimray co-founder na tamkhuimira, ara mathang mathang rāsāmira, atam mitlei. Shungpui ngalei. mati mashungda na masochika. Huikhame pao rāshungpui ngalei. 3rd February 1947. Mapaningsa. Chikharing pao. Kasharota. Ngaringchang ngaringda kashamshong. Kashamshong. Ramsāpamli. Kachishina. Pangshap sangmi. Pangshap sangmi. Da pangshapa, pangshapa. Mi katongawui wuklung ngathung sakdalei. Arui mang machila, khanao eina tangda khavao khon malingmeiranu, kala mangā vāmeiranu, kaji yarui katongawui on behalf eina hāngchiphundalei. Arui program kateokha khangachee leihaira. Kashi tui hi ngalunglan mina marāleira, Jubilee Committee Chairman wui eina ashina atam rākhuimiranu. Ithumwui TNBC Secretary aming eina hānglu jiakha, Ojā Smart Kashungli i pohaoga, nawui pulpit chiyākha khamathā chi ina khangpai khuilu haoga, chiwui vang kapheomilu. Hili rimeikapta, athang ithumna pilon chihokahai chi, kachikathāna samphangakha, call sāsanghailaga reward zangdalei. Ara katā khanaili khipāna samphangsānikhala, sokhami akha chihomihaidalei, chili reward zangdalei, kachon chi church li khongmilaga reward chi ungkhuimipaira, ithumwui pilon chihokahai chili, ithumwui church wui ningshi reward, bless sokhami chaoli zangdalei chi yaruili hithāda phaningung khangasakna. Kathakva lungli sāsei, Jubilee li kashan kachonla miphalunga jihaida, ojā ngarā kathākhala i matheimana. Kha kashan kachonla miphalunga jihaida, atam ngapaikhuilaga ina ojā ishiwui secretary li kapo china. Nawui atam chithāda i disturb sāchinghaora speaker bing saikorali. Chiwui vang eina ina chi mavāranglaga thakmeida i sāuga, ili angayāla thaknaida hānghaira, i thakmeida sāra chieina, chakmai kachithei akhashida sāuga, ishi NTNB wui Finance Secretary April Raising akhashida ana khanganingmirala hi ishi NTNB wui Finance Secretary na, Ojā April Raising. Ningshinaira, khangatei thāda mathang mathang vākhavai sāsei. Ina arui kateokha hithāda presentation atam hithāda khuili shithaoga, rimeikapta ithumwui ngalung lanmi MK Somi, ithumwui angayā pāshok kahaiya founder wui, co-founder wui ngachaili amang leida khaleina. Mi saikorana kashi masāmilu, i ojāli ningshi, chi maningshi chi ithum shiktur eina pamki kajina. Lum kachak chaklaga zangkahaina. Yang, chieina arui lumhaora, chieina ojālila ningshi, chieina ojāwui pānglan chi kharā mirala. Chiwui thili ojā Honlei church khararnaona. Titan chang sāra sai, ai tia cho. Direct. Chiwui thili ojā Honlei, ithumwui church wui khararnao akhana, a hi retire akhana. Chiwui thili K Chona, ithumwui thotchan arui khalā miki kaji K Chona, ashinao mayara rāpamda lei. Achonnang ithumwui contact sāli, ojā marar thura da i mararluimara jikahaina kha ithumna leishinaida Mother Church la kasāhaoda ojā Chona. Chiwui thili, ojāna kashi masāmilu, athumna list semrāmihaida i chithāda khikha sākahaina, ojā pheomilu, ithumwui ojā General Secretary, ithumwui aruiwui speaker, ithumwui General Secretary, ithumwui Tangkhulwui avāvana hina. Ojā Smart Kachung. Chiwui thili ithumli tala khongmida khaleiya, A.S. Ronru Nungpi, Khullen Baptist Church wui eina. Chiwui thili khikha maningnei, ojā ngarāna mind masāmara da chitsangai. Ojā hiva kal hiva. Hiva, hiva. Pastor ngarāna ngateida maphaningmilu, ithumwui ojā ngachonmi arui ithumwui program li changing leihaoda, aja thuihaoki jinai, chieina ojālila. Khikha maningnei, nathumpana mind sāhaiakha chipa chiya, ina kathāda hāngra kha pheomilu, ojāli, kateowa leishiwui chakmai chi theingailei, kala ishi assistant pastor Phungyo, ala zathuihaora chi, ojā Chipemmi chai da. Ojā Chipemmi Phungyo assistant pastor. Ojā ngachonmina thāda. Aisha. Chiwui thili ishiwui assistant pastor Phungyo, ojā Chipemmi. Ai, aruila vāfura ojāli pheomilu da pongaili sitda lei. Hi, asama chungna, akhamla chungna chaida phamta thuda arui mamiakha masākapai ex-pastor bingli akhashida i khami leokai, kapheomilu. Ojā Khayang K. Phungrei. Ashina akha marāluimara shimkhur or aramnaona kakhuimilu. K. Phungrei, Ojā Khayang K. Phungrei, Ojā Chona K. Phungrei, H. Peter, CI, mathang mathang eina. Ojā Khayang, Ojā Khayangwui thāda akhana kharā khuimilu cho, Phungreinao akhana. Phungrei, ishi Phungrei. Ayona la khuimilu cho, ayo. Okay, raira, raira. Ojā Khayang K. Phungrei, ithumwui ex-pastor nei, chiwui thili. Ojā Chona, ex-pastor nei, Ojā Missionary, missionary. Ojā Chona wui. Ojā Chona wui la, chi. H. Peter, H. Peter. Chiwui thili Khalengnao, Phungcham, H. Peter CI Khunou, chiwui thili M.H. Khalengnao Phungcham. Kharā khuimilu ningshinara. Ramnaobing rākachithei Phungcham pāshila rālei. Phungcham. Ai, chi Phungcham CI ni ko. Ha? Phungcham, Phungcham, Phungcham. Ojā Peter wui, Ojā Peter CI wui. Chieina R.V. Peter Somdal. Chāchākhavai, panglāk eina panglāk phesi. Khikha kai maleimana, chāchungda ungzākhavai sāsi. R.V. Peter Somdal ashi shimkhur akhana rākhuimilu, chiwui thili M.K. Longrei, chiwui thili Heisang H. Ron, chiwui thili Reverend Kongyui, Reverend Peter. Mi akhana thāda receive kharā sāmihaokila. Iramnao akhanala. Khuka, ayok sile. Reverend Peter Somdal nei. M.K. Longrei. M.K. Longrei. Local pastor nei, hi a local nei. Ayok sana siko. H. Ron Paoyi. H. Ron Paoyi. H. Ron Paoyi a rālāka. Makathula, H. Ron Paoyi. Sāpaiakha. Makāphalungakha mi akhana, ishi pao ipashi akhana receive kasāmilu, asam achungnaiakha mamiluiki jida. Chieina Reverend Kongyui. Hina khipā? Hey, Chiron. Reverend Kongyui. Ana Phaleewui einanei. Reverend Kongyui Phaleewui einanei. A Singmi local nei. A Singmi. Chieina S Jambam local nei, khanini chi local nei. A Singmi, chieina S Jambam, achi kathum thum hi local nei, chieina Reverend R Alongnao. S Jambam. Arui arui ithumwui present pastor, Ojā Alongnao, R Alongnao, Mrs Mathuan Alongnao, chiwui thili. Akhana kākhuimirala? Naongalāva, akhana, okay. Chiwui thili, Simeon Kharei, Catechist, Good Shepherd Church. Ithumli otram ngatei ngateida zatsālala, Good Shepherd Church Catechist na apung kachungkha eina church na ngachonmi vangla tarākha ningshida lei. A hi ishi pewui einanei. Kuphao lapaida khui ishi post commander, arui arui present masārathura, local hiwui post commander masārathura, arui chieina tangsāsei, asam sāpai tangda, ithum ngarin khavai sāser khavai sāsei. Ningshinaira. Ningshinaira, ishi atam singtheilāk eina zatlei. Ara masola nganāluihaosa ya. Masola hi Peter Shimranwui eina nganāsa. Chiwui mathangli, chiwui next li, Kashutui Ngalung Lanmi Somi MK Shimreina ana atam rākhuimiranu. Ara atam mitlei aniwui vang. Naonao saikorali mahairareo. Iwui laa hi masāranglaga local pastor li akshida hi receive sākhavai ina ningai. William Pettigrew Preigahar. William Pettigrew, Mrs William Pettigrew, Madam Alice. Ayi Alice eina William Pettigrew kala awo Koshom eina ayi Shongfula. Ashi matili saklāk eina phākhuilaga ina khungra, ina ngasongda lei. Chieina local pastor na kakhuimilu. Ishāva eina ishāvā hi lairik mapātheimana, laala masātheimana, Bible la mapātheimana. Chiwui vang i laa hi panglāk eina tamlaga ava eina avāwui vang sākhamina. Kala Awo Pettigrew preigaharna kahor phungrā khami vang, ashi matiwui manga eina Varivarali masotmi khavai i panglāk eina hotkhanāna. Kala Bible ina ava eina avāli phaningungda mapātheithuda five times, Old Testament to New Testament, Revelation vāshungda five times ina Bible hi pāhaira, aniwui vang eina. Varena sirat kharā, Pettigrewna phungkharā, huikhami pao khamathā, kaochumna samkaphang pao, ithumna samphanghaira. Hallelujah, Jubilee. Hallelujah, ringkaphā. Hallelujah, Jubilee. Hallelujah, ringkaphā Jubilee. Awo Pettigrew, Awo Kaochum, Ayi Alice, Ayi Shongfala, nathumwui khamashung kahor shongfa, Varewui kazing wungram vāshung, aja ithumla shurāda lei. Nathumna yaosangmihai kasā, manglāwui athā kharshok kuda, wankha wanthāda hochāmihaira. Yanglu tekhamatei Jubilee, aja ithum vang rāshunghaira. Hallelujah, Jubilee. Hallelujah, ringkaphā. Hallelujah, Jubilee. Hallelujah, manglāla ringkaphā. Jubilee talu khonglu, sipu tingteila khongda, ringkaphā pangda vaolu. Hallelujah pangda vaolu. Jubilee wui ringkaphā pao. Thank you. Ringkaphā ngathor, ringphālāk haira, ningshilāk haira. Ithum katonga hina seihā sāsei pangda, aram, ite kazing maroranu, kazing kaham khuirāmiranu. Ithum hi shongfa kazatla ringshi haira, kala hishong church pastor quarter li mavāpaithura, hili khavāla chothaira da chieina. Ithum seihā sākhami aja rāda khaleiya ojābing, kala khukhuwui eina kharābing, delegate bing chi saikora hi rāzanglaga, yanglaga, rida convention li kharā mi eina ngaraichā haira. chunghaira. Ithumwui church hina naongaikapta Vareshi haophokna. Khangateibing chiya Vareshi mathālāk eina sāserkahaina. Ava Kaochamna 1947 li Vareshi sālaga zingkum khani kha ana Vareshi sākahaina, ipāli yang eina phokhaina, ashna kharā phalunglu, ini sai. Kala SDO lila vākhavai leidalei, kala khangatei otla tarākha leidalei, chieina na rālu da. I chi 1948 kathāli iya vānaoda. Arui ini yanglaga, pastor na yanglaga, co-founder eina mi, ili na founder maninglala co-founder hore nali da. Ojā Peter nala chithāda hāng, arui founder Ojā Peter na. Chieina ringphālāka athumbing, Ojā Peter va maleithura kha, ithumwui church hi kasā hi Ojā Kongri Phalina zingkum chishat kathā rāpamlaga ana rāsākākhamina. I church sāhaosa da. Ojā Mahaina, Ojā Somi, ini hili leader shipaiwui camp akha sāda, khikha, post, shipaiwui khikha sālaga leikasāna. Kha chieina, nana subedar akhali machitkhuihaolu. Ina subedar akhali machitkhuihaoki, athumbing hili mapamsakluisa hili kaphung hili. Chieina athum hi ara chilila tāhaoranu, maningakha hiwui hilila shanghaoranu. Chieina ishi hi center na. Arui alungtang hi hilila rāpaihao, ishi Vareshi tang hili ungzangpaihao, awungatang hila shangpaihao, jihaida hina center na. Hiva hina phāmeihaora, hili church sāsa da Ojā Mahaina sālaga sāhaosi to, jihai sāhaosa. Ina khikhala da Ojā Mahai hi, shikathā hili khangarān mathālāka. Chieina ini khayā phālaga subedar kathālila mihao, iwui ngasotnaopālila, awui ngasotnaopālila mihao, kala mā kathar hi hatlaga katharwui sām chi athumlila mathang mathang eina yāyā khamilaga athumli ringphāngasak chieina. Ara hapta khani kakhalei einava sāhaolu. Ishi hi, hiwui atungli khaleiya shim kachuipā chili pamhaoki da, ai pamhaolu. Chili pamlu cho da, chili athum hungkashok pam. Laga khaleilagava hili tālui pampamhao athumna. Chieina hi, hithāda leikasāna, hithāva ara ground wui, playground wui atungli va khikha church chi teomeikha sālaga leikasāna. Kha ara hipa hina khikha haira, Varewui lukhamashan sokhamina da ithum phaninglaga ringkaphā hi mamalailākmana. Chieina aja hili hi, ithumwui delegate li kharā ojā ngarābing, ishāchon hokharānabing, inao ngarā, irihā ngarā hokharānabing saikorali ningshishihai ringphālāka. Ithumwui Vareshiwui acham, Vareshiwui lumkhalao, Vareshiwui otsak saikora hi yanglaga, hi kayākha ringphākhala kaji hi ningli phaningchinga. Aruila ringphālāka. Mi hiyākha rālaga, nathumwui ot mangā sāki kaji kachungkha leilala, chihohailaga, aramnao hiya Vareshibing hi naolāk eina kasāna. Hi kathāda sālikhala, ithumna ngachon kapaipai maleilikhala, kajiwui vang eina nathum hithāda kharā hi kayākha ringphākhala, Varewui sokhami ngasāranu. Rāthangwon chi nathumla ringphālāk eina kharā, khikha, thānlāk eina kaji kazingla marola rāda leira. Ila arui khikha ungthangwon chi kazing kharola maleilākla ringphālāk eina ungshung kha, kazing hi ayāla ajala kachoteo kharohailaga kachot haorali. Chieina seihā sālaga hi ithumwui vang kateokha ringkaphā atam la khamiranu da seihā sāsa, mi avāvana katongana da kahāng phālāk haira, ringphālāk haira. Ithum saikora hili Varewui sokhami samphangda, ithumwui meetingwui hili khikha theikakhui kachungkha ithumlila samphangdana, nathumwui vangla ithum kachungkhawui vang ringphā sokhami Varena michingranu da ithum ina chi hāngkhangaina chieina phālāk haira. Vareshi kaho hiwui ringkaphā chi ringphālāka kaji chi, chida theikhuina. Ojā Inchi Shongnala hi Shishongwui, Rufui Shongwui hi khikha evangelist akha sāda leihaokida, Ojā Inchi Shongnala ili letter akha chihoda, chida inao chu, khikha Somi, na class 4 li, Phongleili tamda leida ina shāi. Chieina na Kaochamli machiholu chang, naram Vareshi naolāk hailaga, Vareshili kateokmang leida lei. Chieina na Kaochamli mathālāk eina ngasolu kala ngachonlu chang. SDO lila vākhavai lei, marakakhali DC lila vāngahānkhavai lei. Chieina ali machiholāklu da chihorālaga, letter chi pālaga ili da, ash, da hiya, khikha phalungra jihaida Kaochamli ina vālaga meeting vālala, ana thānlaga vāhao, SDO li vālala, ana thānphunglu ili vāhaoda, SDO li khavā china, arui khikhali, sākharengla, arui Chaloulila, Chalouli lamli chi, phong kathāla phāsālala thāda, chili Chalongwui khikhalila vāda, chieina thangkha vālaga, i mavā thangwan chi, awo Kaochamliwui ngahāla, khaila, nathum ithumwui ramli khisāda khisāda sāpai khala, makhui, khuirālu, sapkaila khuimihaolu, kala ngahāla khuimihaolu, khikhala khai kathāla khuimihaolu da khuimi sāhaira da, ana unghāng da, ya, Tengkhamli ya, Tengkham chili SDO sāsā, i theimsei, theiching ili, i Ukhrulli high school li tamhaokida, tatung zatvā kasā chili ana samphangkha ili, thāda manurim eina ili chān ngahānchinga, Tengkham Pungchainaopa china, chieina ini vāsei da, ini vālaga, vāda ina, hithāda, hithā khikha haira, da chieina hi, khikhaosei da, ini vālaga, arui khikhali Tengkham SDO chili khani. Tengkham hi Ukhrulli DC rimeikapta kharāpa china, ithumli. Kala ana bichar sālala thangthangli, awui bichar chi tharāda mati, tharāda phangā hi masuitālākmana, atam chi chālāk eina shichinlaga, chieina hi, ithumwui ramwui hila, Makewa hi, ana order tākhami, awo Sayilila. Chieina awo Sayiwui ramna, Makewa hili, khikhala da, ana hāngda Makewali ithum pamhaina kha, hi Khamasom Phungreina rālaga, ina holaga, rālaga, hi meeting athumna thi kachihomilu, ina. Ina hi ishi pamkhavai maleilākthura, Vareshibing hi chieina, ai, ishi tāra da, ashi ticket katonga tālaga, awunga amei maringthuk masāsai. Da chipa chili ngazeklaga hi, lam hi, ngalei hi, Sayiwui, athumna katā chi lai record li, kachiwui vang kajiya, Sayina, kachikat li, case kasā chili Sayina yui, chieina awui ram, Sayina thānlaga, khikhali, Makewa hili pamlu, awunga, khikha maringthuknala mayāmihaolu da, alila soisāngasak, kala athum Khamasom Phungreiwui ticket bing chila soisāsālaga haimida khalei. Chi record chi kali haikhala, chi iya chili pastor wuili haida leira da shitsanga, chieina ishi hi, Vareshi arui khikhala Makeowali pamshok. Ithāda sāda, teolāk eina leisai kha, Ojā Mahai hina, khikhala kha, Vareshi kasā hi ithum seihā sāphalungra, kaji phai kha. Vareshi kasā hi ithum seihā sāphalungra. Kachieina, khamsa arui khikha Shai Khulenli, arui khikha vision na, chiwui akha seihā kasāli chili. Ojā Somi, ini masothaosi, preinaobing hi phangā khali thanvāhaosi je. Ai, na vāphalungra Ojā. Iya school kahaokaja, school li horhailaga matatnarmara, iramnaona ili maringphāmara, kharar haora, transfer sāhaolu jiakha, chi maringphāmara, chieina, nana kathan vāphunghaolu jina, phangā thang apamlaga, khaungpaliya, chi unghao phokhao, arui khikha Vareshibingwui vision, arui khikha pa chi revival chi, chipa china ungphok kahaina, akhama eina thuilaga thāda, Vareshi eina thuilaga, Vareshi tang eina thuilaga, arui Shatsang tang hili ungzang kakhanela awunga tang hili zāshungda, akhama chili vāra, akhama chili vāra da, kasā eina. Vareshi hi, thāda, nathum Vareshi sālu jiakha, ithum Vareshi khi sākhavai khala, hi masāpaimara jiakha revival atam hiya zanlākli, Varivarawui khai hi zanlāka. Chieina ngalāngda khamayā maleila argument sāpamkha naoshinaola kazāhao, avāvali kazāhao, kazāhaiakha pizanglaga thāda kazāhai jihaida laga thisangra da, thira da, mazanlāk eina mangkarphera thu, kachieina, ai, na ning ngateilu. Nana ithumwui revival hili Varivarali ngaikakhui vang eina malung khavātna kaji ithumli hāngda lei. Kachieina khikhala da athumna, i Vareshi sāhaoki, aja eina thuilaga, i mahāngluilākmara chi kathā tui chi kahāng eina, seihā sākha raihao, raihao kaji eina, tui chi, pui katongali thāda khavāvā chili, mangpapa nao, hi kachangkhat eina, Varivarawui khai zanlāk kahaiya, mashingnao. Varivarawui zanlāk kahaiya khai chili ithumli maringphāmara. Ithum maringphāmada Vareshi sāsāra mamānhaira chieina, tāshunglaga ithum khikha tang, Vareshi tang, kala arui khikha alung tang, awunga tang, katonga Vareshi sāsāhaida matakhak kahaina, phālāk kahaiya, ot akha sāmihaira da, ithumna ali ringphālāka, ungthang wan chili mi hiyākha kachipthai, kha katongana, iramnao katongana, arui khikhala, choirla, deaconla, kala yarui kathā khaleibingli, chaksaram ngayāshong meeting sālaga, akhama zatra chi thangwan chi, farewell khuilaga, ungkha, kakupthai chi chieina, ali ringphālāka, ningshilāka, ali kala kashi atam thanli, inala vālaga, Ojā Mahai hi mathāi. Awui pastor bingwui ngachaili, Ojā Mahaiwui progress hi mathālāk eina ot sāmihaida lei chong, ithāngarā kathāsi, aja ithum teida pāngrok haida, okathuiwui eina pākthuilala ali, seihā sāchingroksa, phālāk kahai mina hida, hāngngaroklaga chi ngathānhai, ngathānhai chi. Chieina hi, aja ithumwui hili rāda khalei saikorali ningshili, ringphāli, Varena ithum saikorali somiranu. Vareshiwui Jubilee kaho hi ringphālākla chi. Jubilee hiwui alungli ithumna tamkhui arui tangda laa hila nganālaga ringphānai. Yarui saikora ithum kharā chieina ungthang wanla, chingri eina, hotchāngda eina, kazing kharola maleilākla ungranu. Ithum seihā sāsa, kala ithum ot sāki kaji hili, kazing hi marolākla zatung zatvā sālaga, tamki kaji, hāngki kaji, kala sāki kaji chi ithum sākhui khavai seihā sāngaroksa da, i chi pokhangaina. Ringphālāk haira, ringphālāk haira, ningshilāk haira. Rāda khalei ojābing, kathānabing, pastor bing saikorali ringphālāk eina ningshilāk eina leida, leina iwui ringphā, ina hāngkaphatna yāngva, ningshilākra, Ringphālāk haira chi. Ya, kasā ni. Arui khikha, ithumla ayāla ngachinla mihaira, kala aruila mihaira. Kayākha mathākhala, chithāda i, ithumla khi samphanghaira da, hānhaira da. Aruina, Pastor, athum hum kharālu. Ya, belo, ya. Ningshina, ya, asarla mithā phalunga, ithumla ithā seraomara. Ya, Ojā Somi, MK Shimray co-founder na, kashitui eina ithumli Vareshi haokaphokwui teomeikha ithumli kasā sangmihaira, kasā sangmihaira, Varivarana okapui mirin chi sangmifuranu, O Peter Shimralila ningshi, khanuithotli langmeikharda khon thālāk eina aruila laa sāzatda khalei chi, aruila chungmeida sāshokranu, okapui mirin chi miranu. Aruila ithumna masola khanganā leosei, masola hi Burmawui eina ojā ngarāda khalei athum sāmira, chiwui thili thotchan khalami, Ayo Kasomoshi, Ojā Chonawui anaomayarana thotchan hi khalamira, chieina anina mathang thang chi atam khuimiranu. 你的气息。后老木了的嘛，路当了，哦，黑的对。 萨老木了的嘛，路当了，你多的对。 Be mali kete medu, be duli kete medu. Keizaba, keibabyo, aptitari ohita. Athayama, yataro loka ngujose. Rimeithuida Awo Kojamli leikashiya Kasā Akhava Varivarali ningshiya. Ithumna arui hili mi shooting eina hithāda kazip hi ithumwui khayāshi khangai Awo Kojamwui through eina ithum kakazipna. Chieina khanuithot ithumna Awo Kojamli khanao eina ithum mamalaipaimana, leishichingna kajiwui hāngkhangaina. I rimeithuida request sāuke, apologize sāuke kajiya, dais li kapamnaobing ranu, yarui saikorali, mi avali i thāda introduce masāmiluke, khayākshi mimiluila, direct sāuke, ithumna mi avali explain sāvaiakha, ngathorwui phāzā di ishi maningrupaishina. I hi kathāda nganinghaokhala jiakha, athang ojā ngarābing hānghaira. I Chonawui naomayarana. Ishāvā hi sārhaira, mangkar thuirarluimana. Kha ina ishāvā na ali phungtā khavai sā kajina, kha phungtālala a hi garila matongkharar atam rāhaokida. Thākha ishāvā matānganaoshi. Khisārakhala, thāda nana leishi kapai chi khikha hailaga, thāda matāla ina matānganaoshi da kahāng eina, ishāvāna, ash inaomayara, makatā masāpaimara. Pui Church, Baptist Church na ili hiyākha leishida, leishimila, lumashanmilaga, khiwuivang na matārakhala, i matāpaila, na tālaga, iwui shālam tui mang hi vāhāngmilu kajiwui vang, i arui hili rākhanganingna. Leishiya Pui Baptist member saikorali, ishāvāna rāhai sālala, i Pui Baptist Church wui member yaonao saikorali, ningshi kachangkhat ningshi, leishichinga kajiwui ringkaphā sālam saikorali chiphunmida lei. Aja, Pui Baptist Church na ishāvāli leishikhami, yangsangkhami, chithāda Pui Baptist Church lila, Kasā Akhava Varivara china lumashan leishimida, ishāvāli yangkhami, nganaokhami thāda nganaomichingranu kajila hāngngai. Kala aja 75 Platinum Jubilee khuirākhami hi eina ngasoda, aja Pui Baptist Church wui lungli, shimkhurwui machākhangarok, chinaongarā machākhangarok, shangnao machākhangarok, society machākhangarok, church machākhangarok, kha machākhangarok saikora hi, aja Jubilee khuikharā himang eina, pheomi chumi ngarok hailaga ithum mashitri eina, leishi eina Khristawui lungli ithum ringrum khavai sāsa. Kala, aja 75 Platinum Jubilee khuikharā hi eina ngasoda, Khongnaiwui church bingna, kala Tangkhul church na, tamkhui kapai, shakhui kapai, church ngasālākranu kaji hāngchiphun ngai. Ara ithumna, ithumwui atam makhalei suda ithumwui history hi ithum khalak khavai sāusa. Ithumna ribbon khalak khavai sāsa. Varivara, anaomayara Jishu Khrista, kala Manglā Katharawui ming sida history kakhalang. Kala ina khikha maningsālala, church li leikashi achak sāda envelope nao hi ina mingaida lei, ithum yaokhomana kharā khuimiranu. Ojā Yoli ningshilāk haira, aruila Ojā Jonana rālāk eina pamsālala, aruila okkhui khavai mirin chi Varivarana ngarumsangmiranu, kala mayarmali choreography eina ngayaomikahai chi ningshinaiya. Nganaichangli leisālala tuila masāthei, yaron ngalā khanuithotbingva sāthei, kashā eina sārange kamsānida, da Burmese, Korean eina hāngmihaoga yang, chi ava ava mashāmada leira. Aruila, masola akha leifui. Masola hi Chirchumri Kapingwui eina nganāra. Laga chili kharinga tui pāmi, Women Chairperson Kuingai Baptist Church, ana, ashina, ana rāpāmira. Chieina chi kumshuda achiwui matuimi, Kuiru Smart Kashung, General Secretary, TNBC, Jubilee wui Talu Khonglu kaji ana meikhaimira. Ithum ara maron maron hi nganā ngarumphai sāsa, tamra khuimiro. you. Kathara tui pāngarumsa. Romnao kapi kasang 13, tuizā 11 eina haophoklaga 14 eina tangda. Romans chapter 13, verses 11 to 14. Nathumna hi sāphalungra khiwuivang khala jilaga, kapiwui eina thuimathuk phalungki kaji atam rāhaira. Kaja huiki kaji atam chi ithumna shitsang kaphok eina yangakha nganaimeikhar haira. Ngayā kānthuiki jiura, ngathor rārāli, tangkhamangwui ot horhaosa, kahorwui lungli ngarar khavai rai sāri shaksāusa, kahor lungli okathui thāda ithum khalatta mashungrik eina zatsa, kakharar khamarip ayet makasā, khamathang ngamu khangazai kala mikpai kashi ot masāasa. Kha Jishu Khristawui khutlai chi khangkāda phasāwui khamathang kala chiwui ningkachāng chili apong maphāmiasa. Hi kharinga tuina. Leikhayang ngathor, Varewui shim hili rāzang kahaiya shiva shiva saikorali Varewui sokhami sāranu. Ringphālāka khayāshi khangayiya Bhoi Baptist Church Platinum Jubilee wui masawobing, pioneers, langmeida chu Jubilee hili matuimikida khalei speaker saikorali iwui khayākashi midalei. Kala langmeida ishi local pastor, board of deacon, local arrangement committee wui convener kala committees bing, ram ramwui eina rāzangda khalei pastors bing, youth wui kathānabing, chimang maningla aja Bhoi Baptist Church ram hiwui awunga, langmeida ishi Somrawui executive secretary, Ojā Neng, Ojā Latho, i khila matheithura nashiwui khila chi, kha arui ishi ngachānwui eina rāda khaleiya nathum saikorali ningshihaira, kala iwui khayākashi nathum saikorali chitheidalei. Ningshilāk haira ishi Bhoi Baptist Church li. Hikathā ringkaphā Platinum Jubilee li, hikathā khamathā atam thangzan ilila, chikānmida Varewui pao khamathā hi nganāngarum khavai khamiwui vang program semda khaleiya nathum saikorali ningkashi midalei kho. Chimang maningla, ramna church na leishida ithumli present sākhami saikora ringphānāya, ningshilāk haira. Varena church li kachungkha somilākranu kaji hāngngaiya. Bhoi Baptist Church li leida khaleiya ojā ngarā, leikashiya avāvabing, sotnaobing, nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Iwui topic hi, ajawui theme sāda khalei, Jubilee wui talu khonglu. Mathālāk kahai topic na. Bhoina Vareshi kasā hi zingkum 75 kashung haira kajina. Khristana Bhoili leida khaleiya Vareshinao saikorali awui thāda lukhamashan chiwui lungli, ithumwui khayon khamān kayākha leisālala, ana phukhamida huikhamiwui mirin chi ringrāngasak haira. Chiwui vang eina, ram hili leida khaleiya, kala katā khanaili leida khalei mi kachivali khān samphang kahai liberty chang, khān samphang kahai pao hi ngayaolu. Hi Jubilee wui kharing. Jubilee wui kharing chi ngayao khavai talu khonglu jida khaleina. Chieina arui ngathor nathumli ina hāngngai akhana, mai, ithum Tangkhul hi kachungkha mayon ngarok haira, centenary khamayonla leihaira, kaikhana platinum jubilee yonda lei, kaikhana hiwui adu adāwui katong yonda lei. Kha kachangkhat ara mayonda khalei hi, Zingkum thāda rāshunghaida zingkum 75, 100, 50 kashunghaida khamayon ka. Or ching maningakha, ithumwui wuklungli kachangkhat Varivarana, ya, Varivara ningshi kachangkhat haire. Zingkum hirangkha hi, nana ithumli nganaorāmida, ithumwui khayon khamāng kayākha leilala, Proho, nana ithumli hiyākha leishimihaire. Nana ithumli hiyākha ngachonrāmihaire. Ithumli nali ringrung ngasatlaga khayuiya mirin chila ringngasak haire da, ithumwui philang khangkāda, yang, nashi naram church ungshungda rā, naramwui khila hokphok eina thuila philang chi shumamanlaga rāda khalei hi, hiwui significant hi ithum saikorana mamalaiphalungki kajina. Ringphāya aja hili rālaga, Ojā Peter kachangkhat, ana laa sāda khalei, awui kakhalat, ana laa sāda khalei chi, awui wuklung eina kashokna ve, marakhali chang. Chieina laa china akhana, kha awui wuklungli mathānda khalei chi khamataiyana. Songailāka. Hithāda laa sāngai, Varivarali masotmikhangai, hithāda khararnao kachungkha kathei hi theilaga, poili leida khaleiya Vareshinaobing saikora, kachangkhat ajawui Jubilee hi, naramwui wuklunglila ya iram seipoi. Zingkum 75 kākahaiya Vareshi mirar kho. 75 years kaji hi vāra ngangnao maningluimana. Mature sākahai, mirinli kashi kaphā theikahaiya mirin atam de. Adult chang. Ishing mikumo mirinla rāsālam zangkahaina hi, 75 kaji hiva. Chieina ara akhana akhali yanglaga, bhap tākhangarok, Vareshi mirin hithai kaji theikhangarok atamna. Chieina iwui, ina shitsanga, aja Jubilee wui sokhami hi poili leida khaleiya shimkhur kachivana mayākhuilākra da shitsanga. Bible li talu kakhong kaji hi maram kachungkha lei. Israelwui mirinli talu kakhong kaji hi maram kachungkha lei. Kha ina chi mavāranglakha, ina poili hāngngai khalei. Ishi poi hi i kharelila hili 2008 li, hili youngster camp da kashi, ishi summer camp da kashi rāsāhaira. Chilila rāya. Kakhaneli chiwui thili ithum apam hilila i, hili install sāmiya. Thāda puinao kachungkha thei. Ngasotnao kachungkha leidalei aruila, khararnao kachungkhala kathei samphanga. Ram hi rāyanglaga ishi shongva, Meitei khanganaihaola, Meitei tuila kha shichinhaowa. Ngahong chahong da, ngahong chahong kaji hi, pāksāda ithumna mili mahāngmimada. Ram chi thāda vālaga chang, apong akhali thāda theichinda, mi hi. Yang, as ram hi chang, nganangtap eina ringda leida. Ithum hi rai sāhaosi jiakha, iramli rai sāhaosa ram eina iram mibing hi phāchinda. Mi kaping kapingbing khipā mei leikhala da shānshok chila. Hibing hina, arui changvei singra. Hipa hina group hina, kachei kasāngpa chi singra. Khanukli zatda khaleibingna malā singra da strategy chi thāda semlaga kasāda. Poili unglaga poi hili yarkhok kachungkha leida leina kasā yangshanlaga chang. Aish, mahāngra rai sāki kaji mi kachungkha leida leiwo. Chieina, oh, iram poi hi, ma naramnava, ai, Vareshi ithum hi, thāda huilāk eina sāi chida leira kha Varena poili leishilāk kho. Varena poili kachangkhat somida lei kho kaji hi, rākazang ithumna kachungkha shānkhuiya, naramna theikha matheikhala matheithura. Kha aja Jubilee sāda khalei atam hili, Jubilee wui talu khonglu chida khalei hilila, ara, atang ishi Bible pāmivana, Bible chi mathālāk eina pāshokmihaira. Talu khongda khalei akhon chi, machuklaga chiwui athishurda pheikar karkha, poi hi hiwui eina, tekhamatei, reisang khameiya, haksang khameiya, ramkhon eina ngashanrālaga, as aram chi chang da kakahao aram. Mina yangrālaga, ya, ithumla ram chikathāli pharāsang sāsi chi chang da kahaoki kaji ram. Aja yola kayākha ungda leikhala matheithura kha ramli unglaga sokhami ungkhuilākra da shitsanga, ringphāya, nathum katongli sokhami ngasāranu, talu, Jubilee wui talu khonglu kajiwui maram hili, sina khanganā ngarumkhavai sāsa, Bible pāmivali ningshiya, Varewui kharinga tui masotmi, laa eina sāmi kahai, ngachonmi kahai saikorali ningshiya, ram hiwui founder ningshiya, khayākashi mise. Kashikha Varivarali sokhami posa. Ithumli Kasā Akhava Varivara, ningshilāk haira, khangazana rao i nawui kathara Hangphuk pamli nganinglaga, aja Poi Baptist Church wui Platinum Jubilee wui Proho, theme hi Proho yarui saikorali chishutkida lei, khangazan iya pangshap maleimana. Nana ili kashichinmida ringkathora zangkahai nawui rao saikorali, Proho, nawui tui chi athumli khangashunmilu. Nawui tui khamatui hi eina Proho, nawui akhon shāranu. Nawui tui khamatui hi eina kachikathāva Proho, nawui azakla theikhuida, apam hiwui eina chingri eina shokta, nawui sokhami chi khuiphunglaga hanungki da, ithumna nawui tui hi mamatuiphokranglaga, Proho Jishu Khrista nawui ming singlaga Avāvali sokhami kapona. Amen. Athang Bible na hāngngaira. Nathumna hi theiphalungra, sāphalungra kajiya, tangkhamang kānhaida rā ngathor rāki jihaira, kapiwui eina mathukphalungra, wake up from sleep kajina yang. Aja Poi Baptist Church wui Platinum Jubilee wui theme, Jubilee wui talukhonglu jida khalei hi. Number one li talukhongda khalei pava, Poili leida khaleiya ojā ngarābing, Vareshinaobing. Aja Jubilee hili rāzangda khaleiya Tangkhulnaobing, ojā ngarābing. Vareli shitkasanga nathum saikora. Nathum ichāwui manglārin hi condition kathāda leikhala da machukulu da talukhong kho. Pisāakha ngakarthuilu kajina. Ning mamathingla nganingung leida leiakha, ning mathingung. Khonghaira Jubilee wui talu. Khonghaira ayala chula khonghaira. Kachikathāva Varena kasak kahaila leida leira. Varena nali mathotda khaleila leida leira, zangkapda leira. Tailāk eina Poili leida khalei Vareshinaobing. Ajawui theme ya hina athishurda, kala Bible text hina kahāng athishurda, hey, rakta khalei, mathukta khalei mi kachungkha leida leira. Kha pida khalei mila leifa kho. Jubilee hili talukhonglaga, akhon hi mashāla, pithuihaosi chiva. Ya, kayākha kula kashing sārakhala chang. Chivang eina Jubilee wui atamli talukhongda khalei atam hili, kapiwui eina ngakarthuiphungra. Acts chapter 28 wui 27 li kapā atam chitharan, mibingwui wuklung hi utwui khoksao thākahaina. Callous, utwui khoksao hi, hithāda tipna haida, ara hili sāchula feel masāthuk chila, shāna haida chang. Vareshi kasā hila, markhali zingkum 75 kashung haira kaji hi kaikhava ringphālāk eina, ya, Jubilee, Khristali ngasolaga kharing, ana ili, iwui morei hi ana phukhami kahai, ili hikathā khayuiya mirin ringsak kahai, ningkashi ringkaphā da mathingrik eina leida khaleibingva, hang, mathān mareolaga Vareli ningkashi khami atamna. Kha kachikathāva, Jubilee sālala, Jubilee wui talukhonglala, iwui manglārin hi kathāda leilikhala kaji hi mangashanthukida yo. Manglārin ateida phasārinna miraklaga yongta yongsang sālapai. Kha manglāli pida leihaiakha, pida khalei mibing hi kathāda nathum thāda machukyangla? Pida khalei mibing hina awui surrounding chili khi sālikhala matheimana. Ali mina khi sāli, ana khi sāli kachila matheimana. Ana ngarlala matheimana. Chieina, Jubilee wui talukhongda khalei ishi Poi vangva khikhala jiakha, hey, Poili leida khaleiya kathemabing, pangshap kasingabing, Vareshinaobing, ningungulu. Kathālikhala nathum? Jubilee sāhaira, talukhonghaira. Nawui manglārin kathāda zatdalei? Nawui manglārin hi mathingrik eina Vareli ngashunlaga zathaokida, okathui shongwui thangkhamei mang maningla, okathui sinā lupā lan khalei mang maningla, Varivaralila ngashunhaida chiwui thangmei chi leilākda leila? Varivarālila ngashunhaida okathuiwui kashāng, okathuiwui sinā lupā lan khalei mang maningla, kazingramlila ngarānsang kahai lanthung china leihairala? Ngathingda khaleina, mathotda khaleina ishingra. Jubilee wui talu khongda khalei hi. Mai, apong kachungkhali athang ina hānghaira. Bible li Jubilee wui talu kakhong hi Israelnaobingna ara rai sālaga yuihaira kaji eina, cho mangararlu yuihaira da talu khongshoklaga, cho yuihaira da talu kakhong china signal milaga, yarui katongna khamathāng chili talu khong. Kakhaneli, rai sāusa kaji atamli, hey, nathum hili pamlu, hili pamlu, hili pamlu. Aram ina talu khong khalei da, nashi attack sāki jikho. Chi atamli talu khong. Kachikathā atamliva athumna phukaphayā atamli, ya, talu khongsanga. Jubilee wui talu hiva kachangkhatva khikhala jiakha liberty, proclaiming the liberty chang. Cho ram katongali khan mihaira. Khipākhali kashiren maleimana. Manglāli kashiren maleimana. Akhana akhali yuishi yangkashiwui mirin mangavāluimana. Kachikathāna chotchānda raopamli pamsāra, chihomihaira da vaokhamalanwui akhonna. Ishi poina kathālākra khala, Jubilee va mayonhaira, talula khonghaira. Taluwui akhon chi khonglu dala kashosanglaga theme lam tuihaira. Ara iramna Jubilee va mayon. Yang, kha ina iwui khongnainaoli maleilākthuda iwui eina khuikahai lan chi Jubilee atam hili makokmirarthura jiakha, kachikathāna ili yonkahai chi Jubilee mayonhaira, Jubilee wui talu khonglu dala theme sālaga matuihaira. Jubilee mayonhailala, navānao kachikathāna nali yonkahai chi nana mapheomirarthu jiakha, Jubilee khamayon kakhalakla maleimaide. Kala talu khonglu da hāngda khalei chila thāda hāngkhaningaide da khuijina. Kha ithum Vareshi kasā ya thāda sākhanganao maningchinda, kazingram kakhavai Vareshi kasāna wo. Ai thāda hunnakha mankhavai, Meiteiwui lila chi theidala, mayarnaobingna shanao sālaga khangkhangareodala chili lila hoi. Lila khangareo maningmana ishi Vareshi kasā hiva. Chieina iwui kaphaningli, aja puina Jubilee mayonlaga, talu khon, Jubilee wui talu khonghaolu kaji hiva, ithum ready eina leidalei, khonglu, khongleoda chihoki jidalei. Chieina, ram hili leida khalei, ishi poi kathā hiva, khu kahak kasāhaoda, Imphalli, Ukhrulli, Kamjongli, apam ngatei ngateida pamsālala, cho, ramnao Jubilee sāhaira kho. Atam akhali ini hi maringphāngarok sālala, ara Jubilee wui talu khonghaira. Na ning mamathingla thāda mangli kazat thāda mazatpaimara. Mathingunglaga, yo, ini hiwui maram eina maringphāngarok sā chila Jubilee talu khonghaira. Khonglu da hānghaira, thaosa. Chithākina, chihotangarokki jidala. Chikathā maleiakha reikasangla maleimara. Chikathā maleiakha Jubilee khamayonla khi sāngra. Aringthoi ina thā yanglaga, mawo ishi poi hi, ai, pastor li hānghaina. Nashiwui kachonmangna aja hi akha yaohaira, chieina na, ai, ojā yaofura jidalei ina. Kachangkhat ningyāngunga, Varivarāli chuilāk eina khangkālaga, Varivarāna ithumli hirang kasakta nganaorāmi kahai, poili Vareshi sāngasak kahai, ringphāya ithumli khalei lan saikora hi, Varivarāli miphungra da, nathumwui ning katong chitheidalei. Kachangkhat Jubilee hi athei matheilākra da shitsanga. Leikashi yangsonnaobing, poili leida khalei ojā ngarābing, tui akha hānghaoga, ithum Vareshiwui, ithum masātheilala, nathumli homlu da hānghaokida, yang Ezekiel li talu kakhon sangda. Khamong khamayonna, vaikhur khamayonna china, yangkashia mi rārada leida talu khongakha, yaruili ngasherhailaga, yaruina mayamthura jiakha, talu khongkida khalei mipāwui tungli khikha accountability maparmara. Kha rai rārada lei kajipa hi ngaveili mayonpamda khalei mipā china, rai rārada lei kho da talu makhonmithura jiakha, chili thikahai mi katonga chi talu khongda khalei mipā chiwui tungli kashonranra jida khalei de. Chithāda haokida ringthori tui akha hānghaoga. Iramli example sanglaga hāngra, i hi Laikoi chingna, tampak ngahei changli pamna. Iram hi arui chang hi shimlak hi thāda almost 200 wui changli leidalei. Ajakum hi Christmas rāzanga, laga ishi khararnaobing katonga machuklaga thaosikla, ramli ara ungpamlaga, ara Meitei ngaihaili pamhaoda ithumva marakhaliva, chang Meiteiwui kasā khavāla kateo thāda khuida chang. Laga chimangla maningla ara iram hi, atam akhaliva iram hi Varena somida, Meitei chili leida khalei shimlak thingkha shāphangā lei iramli kuida khalei hi. Chiwui alungli shāngmeithui chi iram. Leiri kathem lei iram. Aruila government service hi pākha iramna chungmeifui, chili leida khalei Meiteibingliva. Kha arui ungyang chiva arava, aya chonthang chang Olympian medalist akha samphang kahai chi iramwui azingchang Meitei de. Arui Mirabai chipavu chi. Ara ashi hi kaikhava civil service la kashokla leihai. Ara iram hi khanā hi khangkāngarok kahaina. Iyo. Ithum Meiteibing hiva thangkha ithum hi athum hi ungpangkasi chiva. Ithum hiva matheimi thamra iram shimlak shākhani, Soplen li shimlak shākha, for example, New Zealand da chili shimlak makuda chishat akha, the rest katonga chi Meiteina kuilaga pamda. Hiva sakphalung haora. Aja iramna thāda yuida, akha sāla, akha sāla thāda iram. Iram achā first division kashok chi, achā shokla sāda, athum arui hi first division shok mahunglaga ringphā mahungda khalei. Kha thangkha mathangkhava, lairik katam hi, athum hi, chuimamanlaga ara ishi hi, communal threat hi, leirāda khalei dala. Yan iram hi, khararnaobing, awungabing hi machuklaga, ha? Ramnaobing, ithum tampang hei hili pamphalungsa jiakha. Yo, iram shimpam leithura, shimpam lo samphungra kaji hi khararnaobing kachungkha machukhai. Eina ara iramwui shimpam leida khalei kaji leila. Khilali, Thayongda komna khalei. Aram hi kahak khalei jin. Hectare shākhani samphang phangā shimpamwui vang, nashi makhami masāpaimara. Khiwuivang khala jiakha ithum hi ara, ithum tribal hi, kateokhava threat leihaira. Kajiva, mi hi chunghaikha, mi kachungpa china thāda exploit sā jida, hi Varena la mayak jida. Mi kachungwui advantage. Shimlak kachungwui advantage. Laga ithum shongna shimlak yarui chang chungkhangai khiwuivang threat leida khalei dala. Chieina chungphalungra, shimlak shāphangā kaphungra, khiwuivang ishi Tangkhulwui context lila, shimlak makachung hiva tui hi kayākha themla mazatnāpaimana. Ara iramli leiramda khalei, thāda ramli ngashimshimna, lairik kathem chungkha lei jin. Kha thāla CM na, nate, noi kari khunna ja, leiramni, leiramshu karaino ja, khu chi khikhala da theikhaleo thāda mikumowui ningli thāda khalei jidala. Khu kahakawui advantage, khu kahakawui ngam, khu hakhaiakha tui thāda kasing. Chi ithum Mongoloid katongwui mentality na chi. Da hakkhavai eina sakchangda sāda lei. Aja hi naramli rāhaida i hi pangchai maungnangmara. Lo samphungra kaji hi ishi khararnaobingwui tākahaina. Lo phungra. Iramwui vision wui hi. Hi maleithura jiakha next generation ithum mina chipat haora. Next generation ithumli mina yumhaokina. Arui changwui iramna yuihaida Varewui sokhami akha singli thāda chang, iramwui lui khavai hi Meiteinao mang dala. Even Meiteinao kalaga shimwui katei mira, marung mira, iram chi thāda sāi. Chieina, aruiruiva iramna yuihaokida, iram hi ngamthur eina pam chi. Kha chithāda pamda leilaga, masāngleila athumna overtake sāki kaji atam rāda khalei. Chieina, iram poi, naram hi chungda lei. Tangkhulliva, khu kachungbing hi, tui sing jinei, tui zat jinei. Hi ishi poiwui ningli leikha maleikha leida leira da khuiya. Jubilee wui taluk khonglo jiakha, ram mayarlongli leida khaleiya kathem thangkhamei ojā ngarān ithum saikora. Ram hi kathāda mashāda haklaga, semkālaga, chuikhameiya phaikar naisikhala kaji hi ramwui mibing kachivana machukda leira da shitsanga. Ishi Tangkhulva, khurei maningakha tui mazangkho. I 2010, Samyang Sports Somdalli, ashiwui sport day speaker sāda vai. Ina ei, aramwui headmaster li, Na ram eina tulu hi ngasopamlu. Ai, thāda ila theiya ramwui adu ada katonga kathālala thāda hāng jine. Hāngra da kahāngne. Kha chiwui kasak china, kahāng mahāngshokmane. As mayao za chiwui chithāda lei kha, wuklungli ina kateokha mayang chieina, as, kasak chi. Pamrumki kajiwui kasak chi. Ina na ram eina tulu eina somda hi ngasopam kho independence samphangra wo, jine ina. Chieina, kathāda chieina. Chi mathei kathāhaora ithum hi manglāli pida khaleidala. Pikahai vang matheidala. Chivang eina Jubilee wui tulu khonglo, ning mathingulu. Ishi poi. Ishi North Rupheiwui khangachā khalei chide. Ara ridava, matheida ara ishi TNBC li ungpam chieina. Hiva khivawui teokha, masi hi kateokha mayang. Ishi Ruphei Tangkhul alungli jong. Ruphei hi, Ruphei de. Ruphei hi, ishi kamoshongna matuiye. Rupheina sāphohaiakha Shivawui kharar khangkhun kathāna jide. Shivana kharar khangkhun phohaiakha mang sāmlimde. Tu ru ru ru, ja bu ya, ta zama shungranglaga khe ngasām jine. Ruphei will sākhalei chidala. Will sipa hi mathāna jine. Ina hi every NTNBA wui youth trainer li hāngching ina. Ruphei nashiwui will si mathāna ko. Mikumo ithum ringda khalei wills na kharingda. Sāra jiakha wills na kasānda. Technique, methodology na kasā, strategy na kasā maningde. Rupheiwui hi mathā chili. Kha will sipa chi mathālāk eina tame sāki jine. Educate sāki, culture sāki, nurture sāki ne. Chithākha mari chi mathālāk eina temper sākha kharākha, mathālāk eina temper sākahai mari chi kharā kazak sākahaiakha kazan kapai hāngkhavai malei chi. Chithākhamei eina ishi Rupheiwuila kharā phungki. Ya, mathing phungre. Ya, mathingre, ishi Rupheili, shim hi Rupheili, Tangkhulwui context li yangakha, Rupheina hi sāra, chipa hiva, sāo ko, chipa chi hānglāke, nathumli thāda, ringphākhavai masot khamila hāngne, nathumnala theidalei, hi khamashungna ina hāngda khalei hi. Rupheina sāra jiakha Tangkhulli sāi. Chithāhaokida Rupheilila, ya, ashila pamngaikha, kazing ngalei nganukawo, chieina kateoteone, hivala khangayar khairano da, hivali lomba kha hersang, hivali padikhom kha hersang da, nganao ngatei ngateida shokngasakla, sāda khaleila makhalei maning chi. Ishi Ruphei pihaikha matheiki chi. Aja tulu khongda khalei hi atam hili mathingki chi. Kathāli khala iva sengchia kharewui eina leiphok kahaina. Maleimarao da, leire, wherever leishonki mi khalei apam chivali. Rupheili poi kathāthā hi, khu kapangli zang jina wo. Thāda pangshap khalei khude, ngachamsi chiva. Aish. Hina thuiyongsi chiva. Khipākhali matheimila thāda, amai tarengla pai kaphung leila pai, namkhailaga vāhaoki jina ve. Ina marakhali thāda phaningnao chi. Poili leida khalei hi iram mi sā. Laga nathumwui ning hi iramwui ning sangmihaowa. Hili nur vāhaoki ji jiakha. Paida nur vāki ji maning ko shingra. Ithumna kahaomida khaleidala. Aja tulu khongda khalei atam hili. Ishi poi ningung phalungre. Khamathingwui ning. Ishi Tangkhulva ina marakhali Imphalli pamlei hāngna. Ishi Tangkhulva. Iram eina iram ngamukha pangshap shoklākte. Aram Meiteili vāngamuhaiakha akhala makhuishok theiluimane. Khongjaili ngamuhaiakha ishi Tangkhulnao chithāi. MBC li chi hāngching jina. Ishi eina ishi thāda, cha, chi pa khiara ka, khutlai katonga khuishok thei jina. Aram Kukina kahāngsangakha tuila mangahānkā thei. Chi khiwuida ishiva khangachāna kuirang khangarok hi, kui kharang hi ngalei khuira da kharang maning jina da. Sport da. Glory. Game ne. Ina nali yangshi game ne. Nali aphei phatta khalei hi, na konglui khavaila maningrang jina game ne. Game eina khu kongluihaoki ji. Kathā. Ishi poi ningkha maungda leikhala kathemabing maungda leire. Ning mathing phalungre. Poili, ya, poi hi panghaosi chi iram azingli pamhaora da church kaikha Tangkhulli khangachee mila leida leire yo. Kha chi matheila game ngareo pamhai khi sāhaora. Game china thāda kup phalungki dala. Game ngareo ngareo chi lagao thā thā chi ara mathing tharuk shini thāda shimān phungla jang. Shimluila shimānpai. Chieina irāmpoi, aja Jubilee atam hili, khokkha yangkha kasā, pi kasā chiwui eina mai hi maningmana. Nana pi sālamang kashimān hi mangda khamathing reality maningmana chila. Thuimathukkhuila i kathāda leidalei, ili mina kathāda yangdalei, i hi khi status eina pamra. Kachi mamachukla, Jubilee va mayonhailala game ngareo chingai kachiva irāmpoi, thangkha mathangkha nathumla, ithumwui khu kateo thāda teolaga, ning nathum ningsuikata atam rāra kho. Chiwui vang eina aja Jubilee khong, Jubilee wui talu khonglo kachi hiva, hey, poili leida khaleiya, Vareli shitkasanga ojābing, kathemabing, thangkhameiyabing, kaping kapangabing, yarongnaobing, ngalānaobing, lākhoka, yarkhoka, piching machipaimana. Thuimathuk haolo. Nathumwui manglā ring chi mathukkhavai sāhaolo. Ning mathingkhuilo, naramna ili kachangkhat mathingrik eina latungsi chiva. IAS chi chili shokra, IPS chi hili shokra. IPS shokki kaji hi game khangareoli mashokmana wo. Vareli mathingrik eina lakhaung hi eina shokchinda bai. Zingkum 19 kairi ramna, as IPS hi shokpai da yang eina mi rui yang. Mamimana wo Varena. Ali matung, matung, malatungranglaga mamimara. Chiwui vang eina aja Jubilee khuirāmi kahai, kala talu khonglo da hāngda khalei hiya, pida khalei ivānaona, pida leifiye. Ngakarthuilo. Khiwuivang khala, nawui ngalemli kachikathāna, ja, ja sāngnaoda khalei na matheimana. Chi maphākhuila thāda yong phāphāi kathāora, ata zang maleila vāshimān phalunghaoki dala. Vareshiwui kathānabing ithum hāngra. Aja ishi TNBC alunglila, poi kathā church hi, khamaringa church na, kahaka church na. Hikathā church khalei vang, khu kachungkha ringphai, ramnao kachungkha ringphai. Kha ithum khalatta, khi ina khi kali i pheikar kali zatdalei, ina kali matuidalei kachi maphākhuila, ithum game ngareo phāphai kha, thangkha mathangkha ithum mi azingli pamra. Chieina ning mathingkhui khavai vang, Jubilee wui talu khonglo kachi hi hāngda khalei kho. Iram poina phaningkhuihai kha, Jubilee hiwui eina, Varewui sokhami mayākhuida, ram hili kathem thangkhamei shokra, akhana akhali katom ngarokta, ram kahak hiwui pangshap kashok theira kho. Kha Jubilee mayonhailala, phaningkakhui maleima, sāching kachi thāda sā, taluva khonglo da vaosanghai, talu khonglo mashāmithu jiakha, rai sāhaosa khipā rāhaora. Rai rārada lei nganingphingsa khipā rāhaora. Iwui kaphaning nathum, ramnaobing sense, nathum sense rāshungda leira da khuiya. Poi hili nashimān pangva, nashimān khilaga khipāna matheimara. Kha kachikathāna ngashanrālaga, ya, iram poi hi ringphākhami ve da kahaoda khalei kachungkha khalei kho. Kakahao chi matang sākhaisa. Kahao chingkhavai sāsa. Kakhaneli, Jubilee wui talu kakhong hi pida khalei chi, nawui manglāwui condition pida khalei chi mathuk, thuimathukulo da kahāng mang maningla. Athang ishi Bible pāmiwui pākahai chi. Put off command, spiritual command. Ara, nathumna rida atam akhali sākasā. Ya, yuikashi, yangkashi, mayangkathei. Ina ali yangkakha, iva khangateiva, khangachaina ina hi, hi ngarena hili yangkha himang thei jina. Kha ina hipa hi tāmeida vāyanghaiakha himang matheimada, beyond hi theivak jinda. Then marakhali mikumo ithum hiya. Ramli pamhaiakha ramwui perspective chimangli thāda ningpamhaoda. Ishi Tangkhulnao eina katamnaobingli chungkha hānga. Delhi li, Mumbai li, ara USA li pamlaga, kakashung apam pamli pamlala, lairik tamtamla ramli ungaiakha ramwui environment chili pup ungkhaluiya. Kachangkhat lairik tamda khaleiva environment create sākhavai de. Iramli environment kachikathā environment create sāhaiakha, china iramnao reisangki jinda. Marakhali ithum hi, ithum mang yangngaida khangatei matheilui jila, iramli ina ojāli ojā, ojā, ishi pastor ni khongnai sākha, amangli yangakha khangatei matheilui jila. Kha ina kha tāmeida shokakha ojāla thei, ojāwui khamathāla thei, katongla thei jidala. Ya. Chieina ara, Jubilee rāhaira, talu khonglo jida khalei hi. Manglāna kakaso kho. Ringkasā atamli, nana ali makatom kathei, akhana ali yang mamasotmi kathei chi, ara chikathā katonga chi hirao. Put off, chi hiraolu. Tangkhamangwui otsak. Ara kathara mirin, new vision, new mission leilaga, poili leida khalei mibing katongawui vang mathāmeida yanglaga, thuirāda khalei khanuithotbing hili kathāda sākha ithum phārimisikhala kaji machukki kaji kho. Aruirui leida khalei poiwui, iva kathāda leikhala matheimana, environment hi. Kachikathāna ramwui lairik kathemnao akhana rālaga, hiva mashunga jilākrala. Iram poiva iramna sākahai hi phalunga, hi vision na, iramwui mission jilākrala. No. Chikathā makhaning katonga chi ngachei phalungki kaji. Put off, ara chi her phalungra. Tangkhamangwui otsanna chi, makhamashungwui otsanna, makatom kathei, iwui khongnai akhana, gari kathara kharoi na ngayāmpi vak chi, iwui chi mashung leila. No. Ai thāda, poili maleisāmara. Kha mikumo ithumwui wuklungli chi lei. China ithumli tamkachida makatom ngarokrarmana. Chi katonga chi herkhavai vang, talu khonglo chida khaleina. Chieina hikathāwui ara okathuiwui kasā khavā, marakhali ishi Tangkhul hi, Meiteina lila khangareo thāda Vareshi kasā hi lila khangareo thāhaira ara. Jubilee li kachong ngavai mi, achu poi lakh lakh tingda khaleina da. Pheisā hi. Kha hiwui impact, athei hi matheilāk jiakha poiwui ningli leiro. Poina ai ishi ram hithāda sākasā chi. Ara hiva house kathar chapter haophok sida. Kathar pheikar karsangakha Jubilee wui sokhami chili rāki kajina da. Kha chi mathāla thāda, acho kha mayonhaosa thāda, ishi pastor kathā khila khi meikhala ra, TMBC wui khi meilei, social wui kha hokhuilaga, athum teo matuiya kuphaira jida, lila khangareo leikha leidala, chi lila khangareo hoye, sākachangki kaji maning chi, sānao chi. Chithākha Jubilee wui sokhami masamphangmara. Jubilee wui talu kayākha khonglala, Jubilee hili katamnao, kathem thangkhamei mashokmara. Jubilee hili kashāng khare leida khalei, achu naramli, yo, MLA shokda khalei kapai maningda. Khu kachivali pangshap leida, shāngda, themda, MLA shokshap maningda, shingra. Meiteinao khanina, "Eh, nangsi inak khulena nangse CM tauba yaponte. Nangsi lairik haiena nang CM tauba yaroine." Khayar maleiakha, Varena chichu khami maleiakha, shokphāphā kaji maning kho. Chieina ramli leida khaleiya ramnaobing, ithum khalatta yangkhangarok, ithum khalatta game khangareo hiva, Tangkhulva game hi ning sāngaida, game mangareoluiki kajina chi pāngareohaiakha, Vareshi ringla thira, okathui phasā ringla thira, khanini thira, mirao sāra. Khayākha mirin maringrarmara. Chieina hi ithumwui ningli sāda kachangkhat i Vareshina, Jubilee wui talu khonglo chida khalei, khayuiya talu khonglo chida, khayuiya mirin ringhaosa, chiakha ina phaning kasā, ina machuk kasā, ina sākasā, makhamathābing chi record tāphunghaoki kaji. Chi record tāhaolu kachidala, chivang talu khonglo chidala. Hi okathui ningaina masārarma kho. Kha khiyana sāra? Hebrew chapter 12 with 12:2 li kahāng, "Look unto Jesus, the author and finisher of our faith." Khristali khayang maningla, nana hi masārarlākmara. Okathui ning phaning machukhaiakha, ivānao akhana ili hāngrot sangkahai chi, iwui wuklungli pheomihaoki kaji saklāka. Ili thangkha ana matungda sākahai chi, ya, na makatheida leira changda ina kokmiki kaji hi saklāka. Kha Jishu Khristali yanghaiakha, nawui perspective chi, okathui shong yangtam maningla, atung shong perspective chuikhamei apamli Bible na mahāngmala, okathuili nathum sinā lupā lan makazipsanghailu. Maripaipaipai, akuna shaipai, khali kashina lihaipai. Kha atung shong kazipsanglu. Atung shong chi yanglu kajina. Nawui perspective chi ngateihaiakha, aja ina nana, ai, nana mashungrik eina sāda khalei chi, as it is, continue sāra. Kha iram poina ringda khalei kharing kharak, naramwui environment kathāli i matheimana. Kha akhana akhali katom ngaroklaga ringrākahai hi ngazipmeida ringkhavai vang, Ithum khalattawui sakkashi, ithum khalattawui makhamathā, i khalattawui makhamashung katonga chi horhailaga, talu khonghaira, Jubilee wui talu khonghaira. Hi kayākha serious sākhala kaji hila iramnao poibingli ngahānngaida lei kho. Theira, nashi Jubilee wui thili rākha theiluira. Yang, masi phangla theihaowa. Varewui naobingva, vākazang apamli, ai, hi apamli masi hi phangda lei jida theihaoda. Chieina, aja hithāda Jubilee wui atam hili, talu khonglu kaji atam hili, ithum ichā khalattawui makathu, i khalattawui khavāt khangazang katonga hi horhailaga, akhana akhali katommi khangarok, yangkā khangarok, ngashun khangarok, Poi Baptist Church, aja naramli i khangatei Jubilee, Platinum Jubilee kachungkha vākahaina. Kha hithāda maholāk eina sāda khalei, aja Poi hila khalāk kho. Mi kachungkhana kahaoda lei kho. Mi kachungkhana khu kahakwui ringkaphā ngam hi iya sākhangai chida lei kho. Kha iram Poina kahakwui ringkaphā khamathān mina kahaoda khalei chi matheila, ishi khalatta yumkhavai sāda leiakha matheithura chiva, Jubilee wui talu tarā khonglala chiva, mashokluimara kho. Vareli yangkālaga, ram hili leida khaleiya preigaharna, ram hili leida khaleiya yaron ngalābing, khanuithot kathem thangkhamei katongana, aja Jubilee atam hili ithum pheikar kathar khuiphungra. Ithumwui vision kathar set sāphungra kaji hi redefine sālaga vāsi chiva, Poi hi hili tekmateimida vāphura. Varena Poili leishi. Varena Poili hokhui kahaiwui purpose lei. Purpose chiva athishurda ringra da machukda khalei mibingva, aja Jubilee kasā atam hili asma chang da phaningki kajina. Chimna, ai, thāda khamatuina hibing hila jiakha, naramla chithā papam sāra. Next rālala chithāda leisā papamra. I hāngshapa. Kha naramna ning serious sālāk eina Jubilee wui talu khonghaira, ngacheiphungra da ngacheihaisākha, next kharāpa hiva ngatei hānghaora kho. Ishi Poi kathem thangkhamei kachungkha shokra. Khanaowa sāda, athang Bible pāmina hāng, Jishu Khristali kashan kachon khangavai thāda ngavailu. Ya? Ithum mirinwui commitment. Ithum hili rāzangda khalei, Khristawui thikashura serna, Jishuwui nao serna, Khrista shi kajina. Ya? Jishuli khipā longmeina theida leikhala kajila ngahānngaida khaleina iva. Iwui every message li, na kachangkhat Jishuli azak matheikhala. Thei hāngyangla chieina picture khuishok chiva. No? Ai thāda nali, kachikathā naramwui mistri lapai, or mavareshinao akhana, ya, nathumwui Jishu ili kachi theiyanglu, ila awui thishurki kaji chiya. Yo, hina wo ishiwui Jishu hi da na machitheirarkhala khalei. Vareshiwui hili khaleina da. Nawui naona iya ishāva ishāvā, nathumna Jishu, Jishu chida khalei ili azak kachi theilu. Picture khuishokrala na, nashinaoli. No. Inao Jishu hi hina, thishurlu. Nana Jishuli hina da matheikha na machitheiralākmara. Aja okathuinava Jishu darkar kasā kho. Nawui naonava Jishu darkar kasā kho. Kha Jishuli shitsangda khalei, Jishuwui thishurda khalei nana hi Jishuna da mahāngchithei-theiakha, kazingramli tarākha regret sāki kajina. Ya, inao hi Jishuna bo da, nana, for example, i hi hāngchinghaoke. Ili nganāmida khalei ojā ngarā kaikha nganāsānda leira, kha iwuili hi, ili conviction hi leilei jina. Miksangra hi mitsangrana da matheikha, iwui hili sangkahai mitsangra hi ili mitsangra leida leida mathei jina wo. Miksangra hi matheithura jiakha, kachikathāna miksangra phāsādala ina, iwuili zangda leiya da mamipai jidala. Zanglala mamirar chi. Thākha makhalei ot chi kathāda miura? Nashinaona Jishu darkar sāda lei. Nana ali Jishu miki kaji na Jishu khalei darkar sāphok jidala. Ishi ngarā, ishi Tangkhulna Vareshi kasā hi, Khrista shi Vareshi da tarākha sāi, Khristaliva zak matheirang jina wo rila. Chieina Khristana yongakha ithumpana nganinghao. Ana nganingakha ithumpana yonghaoda, ngatei ngatāda masho ngacheida ringda khalei. Chieina arui ngathorla lakluida, Khristali kashan kachon thāda ngavaiakha, nawui mirin hi khamahom sāki kajina. Varewui mangāli nali kafu phangmi khavai mi lei jina. Chi Jubilee wui significant dala. Jishu Khristaliva zak matheima, kha awui mina da hāngda khaleibing hi impostor, awunga maningla awungana da hāngda khalei mibing chili hāng, athumbing jail li zangki. Ali kathei akha, kakhaneali, nawui mirin hi ali khami akha. Ya, Vareshi sāngshang shangda, kachikathāva Vareshi sālala, ina shitsanga, khararnao kachungkhava, awui mirin tingtongda, Varivara, iwui mirin hi nali chikat kahai kho. Ina shanglala, ina themlala, ina pinglala, panglala, ngazanlala, Varivara nawui kho, iwui mang zangluimana kho da, Varivarali mishuk hailaga, Varekashi kasā kaikha. Kaikhava, Varivarali ami, 50 mi, chi 50 ina shichinghao. Ya, 60 mi, 40va ina shichinghao. Iwui sākhangai ngaili sākahaidala. Chiwui area liya, Varivarana chi masālu chieina nawa laode, hunakha, chivu chilara chi. No, Vareshi mirin chi masāpaimana. Aja Jubilee wui talu kakhong hiva. Hey, ivānaobing, poili leida khalei Vareshinaobing. Na atam akhali na Vareshi nawui mirin hi Varivarali shākhawuili na kayākha mida leikhala. Aja Jubilee atam hili na khalatta assess sālaga shākhawuili shākhami phungra. Chi maningakha Varivara darkar masāmana. Shākhawuili nana shākhami haiakha, Varivarana nawui kashok kapai sāhaora na. Lairik kathemla shokngasak haora, naram kanki kaji mila rāra, leaders la na thāda khuishok haora. Kha ithumna, ina kha theida, i khalattana 50 chi shiching khavai, iwui ningkachāng sāthui kahaina, Varivarana iya chi masārarmara da, ithum mirin chithāda ringrā kahai maningmala. Chieina aja Jubilee atam hiliva, Varivarali michup haosa, michup haosa chieina, ai, mi katonga Bible tamlaga pastor, evangelist sāser haosa chi maningmade. Na doctor lapai, engineer lapai, akha lapai. Nawui number one priority hi Varivarali milu. Nana kachikathā ot vālaga, hina hithāda tarākha leisālala, Varivaranava kathāli khala chang, Varivarana kahāngpa china khamatai sāngasaksa. Prioritize chi Varivarali, priority chi Varivarali misa. Chieina shākhawuili shākhami kahai Vareshi ngasāakha iram poi. Next generation, IAS, IPS, engineer, doctor, kachungkha mayāsangda, mi kachungkhali nganaora kho. Kha chi maningla, aruirui leida khalei trends hiwui eina ithum khangachei makhuirāakha, arui leida khalei environment hili ithum step kathar kar khavai sāphalungra. Leida khalei chi chakshi kajipa maningla, ara youth hi ngateihaokida, youth chiwui athishurda ithum hi adapt sāphalungki kajina. Chieina atam akhali, mai iram poi, hithāda lei, hithāya kaji leikasā chiwui eina kathar vision hi reset sākina. Ina last illustration akha hāngke. Hi i sport lila tarākha vā, marakhali mahāngra. Ithum Tangkhulli sport khangareo hi, khikhala jiakha achāhong Varivara, Vareshi masāranglakha, khuakha eina khuakha hi rai sāngarok haoda, ara Vareshi sākahaina aja rai hi masāluiranu kaji hi khararnaobingna machuk kazakzak haida. Sport organize sāde. Sport organize sālaga iram poina Chingchui ngalākhui, Chingchuina poi ngalākhui, Nongpina chiliwui, Lungharwui khuida, ngalāng kho kachup haiakha rai masāmara kaji vang sport lingkade. Ara chiwui theme chi, arui naoshinaobingna sāda khalei hi, ngateihāng kahai theme akha zatda khaleina. Sport chi ngareoda cho, chuikhamei state level li ngareo sāvai kajiwui theme la thāda kasā thā. Khare kachangwo iwui thāda ngalāng kho khavaiwui sport khangareo kasāla thā chi. Chieina, atam atamwui kharā chiwui athishurda, ithum mirida rai sākasā chi ara ngakhot pokhaida Tangkhulli manak kapokhaira de. Ara rai masāluimara, fulfill sāhaira. Ara new vision, new mission hi lan sāhaoki. Sālaga kathar pheikar kakar chithāda. Aja Poi Baptist Church Platinum Jubilee, zingkum 75 kakashungwui Jubilee hili leida khaleiya ramnao, Vareli shitkasang ithum saikora, ya ithum mirin hi Vareli mihaosa, shākhawuili shākhali mihaosa, iram poi hi Varena nana semmihaolu da phaning kashapa, chithāda decision khui kashapa, preigaharna shimkhur phangā mang zanglala, aja poiwui Jubilee kasā hi kakhalat leilāk haira kho. Kha chi mazangsākha, hili haidada khalei pheisā, hili rāzanglaga shimānda khalei ngalāng katonga hi aremana. Katonga chi machuklaga, ramnao ithum katonga, ya, Jubilee sākachang haola. Ya, Varena ithumli mikahai hi, ithum thuisingkhuilaga ngachei khavai sāsa da, machukkhui khavai sāsa. Ishi NTMB alungli, Poi Baptist Church hi, hithāda kashanli zangda khalei kho. Nali mina khi sārāli khala kaji na mangashar kha masākapai maleimana kho, okathui hi zakkashi apam kho, kakai katekwui apam kho, okathui hi makaphā apam kho, Jubilee kasā taluk kakhon atam hili ning mathing ungda ithum realize sālaga, chuikhameiya, mathākhameiya, mathingkhameiya, chili ithum vision set sālaga ithum vāusa, rarkahaiya Vareshi sāusa, mature sākahaiya Vareshi sāsa kaji arui ngathor nathumli shākhi sākhangaina. Ningshilāk haira, nathum saikorali Varena somiranu. Angyava kasik, aruiva zathaina luira yang. Ringphānāya. Aja zimiksho ajava ithumwui program hi pung 2:30 eina haophoklaga pung 9:30 eina sangngai kasāna. Kha chithāsālala na iwui shitkasang yangkhavaiwui vang ithumwui program hi atungshongli khaleipa china detain sāmi kahaina kaji hi shānkhuidalei. Kala na iwui shitkasang hiya kachangkhat khangatara shitkasang, kala kachangkhat ithumwui yur hiva Vareli shitkasanga yurna kaji hi aja na ina represent sālaga chitheida khalei hi yangakha ringphānāya. Kathai kasi katonga khangaroklaga shitkasangna hakmeiya da nathum saikorana mathānthup eina kala manglāwui zatkhang, manglāwui tui chi nganālaga ringphālāk eina shangtir eina church li leida khalei vang kachungkha ningkashi kala masot miluishitdalei. Arava, arama ngashun zatva khavai program hi hithāda chitheimiluishitdalei. Arama ngashunwui choir seat hi Halang Baptist Church na khuimira. Haokaphokla KKL number 221. Haokaphok seihā Ngachānso Kashung, Pastor, Chalao Baptist Church. Souvenir khalami Reverend Victor Kamguru, Executive Secretary, NTNBA. Masotla khani leidalei, Peter Shimrah, Jasper Awungshi. Cultural dance, local troupe. Kakup seihā Reverend Ngachonmi, Pastor, Langtang Phungthar Baptist Church. Hina arama sāki kaji program na, kala arama hiva khanuithot ithumwui vang mataimeithui kajiya program kasā sālapai kaji shitsanga, kaja ithumwui cultural dance hi, ithum khanuithotbing hi cultural dance, ithumwui ayi, awo ayiwui ngashan, ithum malaiser haira. Chieina sāpaiakha aramava khanuithot katongana rāzangda ithum awo ayiwui ngashan, pheichak, kala lākhon, saikora ithum tamkhui khavai, kala ithumna zatvākida khalei, ara khanuithot ithum hina awo ayibingwui cultural hi reserve sākhavai, khanuithot katongali rāzangmiserlu kaji hi nathum saikorali khangakaona, ningshinai. Ithumwui matuimi ojāli ningkashi kayā midalei, ningshilāk haira, kasak kala atam makhalei kayākha leisālala, ramnaobingna kachān atam hitharan, mathānthatup eina, Varivarāwui tui, Jubilee wui talu khonglu hi ithumli mathālāk eina ithumli tammihaira, khanā khāngda, wuklung zangda, ithum nganākhuiser haira da ithum shitsanga. Ojāwui ministry, kala ojāwui ot kasā kachivali Varivarāna ngasomida athei khamatheiya, kala mangā khavā ngasāranu, kala rāzangkahaiya ithum saikora nganāchinga, shāchinga, theichinga, khangachei kaho maleimana. Aja Puiwui 75 years Platinum Jubilee li rākazang hina ithum akhava ngacheilāksa, kala akhava machukkhuilāksa. Arama kachichāwui shimli ungngakhava, ava avā, naongarā, kala khanuithot ithum kasai kapamlaga, akhashi ithumwui mirin khalā yanglaga machuk yangsa, kala ngacheisa. New step, new vision, ithum kakhuiya mirin sālāksa. Jishu Khristali ithumna ngavaichingda khalei kashan chot kachon thāda ngavaiching khavai sāsa. Kala ithumwui kharing kharak, ithumwui kasā khavā katonga ali horsangda, ali submit sālaga ithum zatkhavai kala ringphai sāsa kaji chi hāngngaiya. Angayāwui kasik chi mahāngram yang, akhur khut katonga masina yongzang jina. Yang, khanāla, natangla yongzangla thāda kharokla thāda hik jina, kasik chi. Arui ngathor jiakha khanganingwui kasāng, yang. Kha saikora, Kochumna chotlāk eina Vareshi sārālaga, ayibingna chotlāk eina sārākahai chiwui kachot chi ithumla theiserhaira, ithumla experience sāserhaira. Chiakha chotta kajina. Aruila ithum theilāk eina pamserlei. Ara hiwui mathang program khavāliva, mathāmeida kala ithum atam chi singtheimei mamanda zatkhavai sāusa. Ningshilāk haira, aja choir seat khuimida khalei, kala masotla eina sāmikahaiya, choreography eina, kala violins eina sāmikahai, kala piper paimikahai, apong atei ngateida shiruk khuimikahai saikorali ningshilāk haira, nathum saikorali Varewui sokhami tāshungmiranu, kala yarui katongala khāngmilaga hithāda Varewui tui kala program saikora kasā hi patient leilāk eina nganākhami vang ithum kachivali Varewui sokhami tāshungmiranu. Ningshilāk haira, ara ithumwui ngathorwui khokharum hi kupsang khavai sāusa, chieina kakup laa KKL number 208 ithum sāngarumra, kala kakup seihā hi athang ithumwui Phungyo Baptist Church wui yaokahomali kasangna kha a masākapaiwui vang marāthura, awui assistant pastor Chipemmi Kashung, ana kupsangmira. Chieina ara KKL number 208 hi samphanghaiakha, yarui saikorana nganingkada mangāli pamda khalei choir bingna thānda sārumsa. Angning eina seihā sāsa. Masotla khayāla khuikhangayiya Varivara, awo ayiwui atamli, hao sāda okthui kasā tharan, manglā shimānda, manglā pida leikasā atam chitharan, Varivara, nawui manglāna phārāda, bui khahili leida khaleiya awo ayiwuili, Varivara nana hokhuiya. Nawui manglāna matuimida, nawui thi kashura sāngasakta, shimānda khaleiya manglā phākakhui, khayui zimiksho samphang ngasaka, aja zimiksho chiwui ringkaphā tili khongarumda Varivara ithum nali masotmida lei. Ithumwui alungli, morei lungli okthuihaokida Varivara ithum khangui kharang, khamarip, nganang khangazāli okthuisālala Varivara ithum tili khon kashā eina ning mathing ngasakmilu. Ithumwui matuimeina Varivara ithumli ngararik mathingrik eina tamchitheihaira, tili kakhongwui maramli. Ithumwui manglā mathuk ngasakmilāklu Varivara. Zingkum 75 kākahai, Vareshi sākahai ithumbing, kachangkhat wuklungli machukda ithum manglā kayākha phākhuihaira kharangchang kachida machukkhui ngasakmilāklu Varivara. Nawui leishikhami, nawui ngayurkhami manga eina zingham zingrot nana khareiung khareiva sāmida, ringkaphāwui alungli program singkā mamanda Varivara nali ningshi masotmida lei. Tāhaida khalei ot manga saikoralila Varivara nana thanmiluishitruda, chiwuivang na seihā kasāna, masotla khayāla saikora nawui ngasāranu, khiwuivang khala chila wungnaowui wungnaokui chi nana, kazing, zingungleng chi nalāka, ithum nali masotmichingra, arui eina khanao eina tangda. Varivara ithumwui khokharum, ngathorwui khokharum hi kupsangmi kahai vang nali ningkashi khamei ngasoda, Varivara ithum apam hi eina kashokluishithaoka, hikathā ringkaphā phākhamataiya pung atam kazip masamphangrang rakha eina tangda, ithum kazat kakar pheikang pangkhang kachivali nana mayonmilu da, ithum ringkatang khamiya Proho Jishu Khristawui mingli, saikorawui vang ningkashi khamei ngasoda, seihā sāda kapona. Amen.